Kita atas iman menika arupi ucapan lan perbuatan. Nggih, ugi perbuatan ya menika perbuatan hati lan perbuatan lisan so anggota badan. Dados sami perbuatan ugi mencakup perbuatan hati lan perbuatan lisan dan anggota badan. Napa niku perbuatan hati? Sampun kita singgung sekedhik wonten ing pepanggihan sampun kepengker nggih menika ingkang arupi niat. Niat wonten ing manah kita menika adalah merupakan perbuatan hati. Nggih, saha mahabbah kecintaan. Kecintaan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala termasuk apa? Perbuatan hati. Bahkan roja lan niki kita insyaallah waos sareng-sareng. Ugi mencakup perbuatan lisan lan anggota badan. Napa yang dipun maksud perbuatan lisan dan anggota badan menika insyaallah kita badhe waos. Kan pemain tiga wonten kita menika al-imanu qaulu amalun. Nggih, iman menika ugi arupi perbuatan. Yang pertama mencakup perbuatan hati, amalul qalbi, perbuatan hati. Nggih. Napa yang dipun maksud amalul qalbi menika? Wa huwa niyatu wal mahabbatu wal khauf war raja'u wat tawakkul. Ada beberapa contohipun. Dados mendefinisikan sesuatu kanthi contoh-contohipun. Di antaranya apa? An-niyah. Niat wonten ing manah nika merupakan perbuatan hati. Nggih nalika kita badhe beribadah ibadah napa kemawon? Badhe salat, badhe umrah, badhe haji, badhe zakat. Nggih menawi wonten ing manah kita sampun terbetik niat menika, nika merupakan perbuatan hati. Dan itu termasuk bagian daripada keimanan, Oke, termasuk uji al-mahabbah, kecintaan dalam hati kita termasuk perbuatan hati, bagian daripada keimanan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maksudipun nalika manah menika tresnani Allah, tresnani syariatipun Allah, tresnani rasulipun Allah lan sak pitulunipun menika kalebet keimanan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih, ugi arupi al-khauf, rasa takut. Mana ingkang gadai khauf, takut dumateng Allah, dumateng siksa-siksa Allah wonten ing neraka nika termasuk napa? Keimanan dumateng utawi termasuk cakupan keimanan menika. War raja semanten ugi harapan. Mana ingkang gadai harapan dumateng Allah Subhanahu wa taala nika sami kalebet napa? Cakupan dalam keimanan. Nggih, wa tawakkul, sikap tawakal kita dumateng Allah Subhanahu wa taala ugi salah satu di antara amalul qalbi, perbuatan hati ingkang termasuk keimanan. Nggih. Wa dalilu ala anna amalul qalbi minal iman. Kemudian dalilipun apa? Ingkang menunjukkan perkawis-perkawis menika termasuk keimanan utawi ingkang menunjukkan perbuatan hati menika termasuk keimanan. Ya, dalam cakupan iman yang menika firman Allah taala dalam surat Al-An'am, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhah." Ya, Allah ngendika, dan jangan kamu usir orang-orang yang menyeru Rabbnya, yang berdoa kepada Rabbikun dumateng Allah Subhanahu wa taala bil ghadati wal 'ashyi, pada waktu pagi dan petang, yuriduna wajhah, yang mereka mengharapkan wajah Allah. Nah niki niat al-ikhlas, nggih. Ikhlas dumateng Allah Subhanahu wa taala menunjukkan apa? Keimanan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ugi firman Allah taala wonten ing surat Al-Hajj, Allah ngendika, alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum was-sabirina 'ala ma asabahum wal muqimis shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ya Allah ngendika, lan tiang-tiang ingkang nalika dipun sebat nama Allah wajilat qulubuhum, manah hati-hati mereka bergetar. Nggih. Nika bergetarnya hati mereka bersumber saking mahabbah, kecintaanipun seorang hamba dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila menawi
dalam diri seorang wonten kecintaan dumateng Allah Subhanahu wa taala, nalika dipun sebat nama Allah Subhanahu wa taala manahipun bergetar. Ketika seperti halnya seseorang ingkang nalika dipun sebat nama kekasihnya, pasti hatinya serem. Nah, seperti itulah orang beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ya nalika dipun maosaken ayat Allah utawi dipun maosaken nama Allah, dipun sebat nama Allah, hatinya bergetar. Wajilat qulubuhum. Nah, ini kok bersumber saking kecintaan. Nah, ini kan dah kenapa? Kecintaan dumateng Allah lan apa ingkang Allah tresnani menika termasuk keimanan. Nggih, termasuk keimanan. Sehingga menika mencakup utawi tercakup dalam makna al-iman. Nggih. Ugi wonten ing firman Allah taala wonten ing surat Al-Lail, nggih Allah Subhanahu wa taala menika wa ma li ahadin indahu min nikmatin tujza illa batigha wajhi rabbihil a'la. Sami bikinian illa batigha wajhi rabbihil a'la, kecuali napa kanthi mencari wajah Rabbipun yang maha tinggi. Nah niku niat nggih keikhlasan dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang nedahaken niat menika termasuk perbuatan hati lan termasuk dalam cakupan keimanan. Ugi wonten ing hadis Ibnu Umar, Nabi SAW mendika innamal a'malu binniyat. Saat tepene amal menika tergantung saking niatipun. Sami nika nedahaken niat menika amalul qalbi, ugi nedahaken apa? Termasuk cakupan keimanan. Nah nika tetes beberapa ayat lan hadis menika nedahaken bepilih napa? Amalul qalbi, perbuatan-perbuatan hati menika termasuk bagian daripada keimanan. Amalul qalbi. Salajengipun amalul lisan. Nah, napa ingkang dipun maksud amalul lisan? Nggih. Nggih menika fa wa la yu'adda illa bihi. Nggih menika perbuatan-perbuatan amal-amal ingkang boten terlaksana, ingkang boten saged terlaksana kajaba kanthi lisan. Kedah wonten peran lisan. Nggih menika napa? Salah setunggalipun katilawatil Quran wasailil adkar, seperti tilawah Al-Quran, maos Al-Quran. Tentunipun maos Al-Quran boten saged terwujud kajaba napa kanthi lisan ingkang bekerja, ingkang lisan ingkang bergerak nggih. Ugi sairil adkar sedaya zikir, zikir ba'da salat, zikir setelah salat, zikir pagi lan petang, doa-doa napa kemawon, doa mlebet kamar mandi, medal kamar mandi, mlebet masjid, keluar masjid, nah niku sami boten bakal terwujud, boten bakal terlaksana kajaba napa lisan ingkang bekerja. Nggih. Pamela nika termasuk amalul lisan. Tentunipun amal lisan ugi kalebet dalam cakupan keimanan. Nggih. Wa amalul jawarih saha perbuatan-perbuatan anggota badan. Anggota badan nggih dados selain lisan. Meskipun lisan menika termasuk anggota badan, tetapi nika dipun khususaken karena begitu banyak amal perbuatan-perbuatan ingkang napa dipun tindakaken lisan. Tetapi napa terkadang tiyang menika kirang memperhatikan utawi menyepelekan amalan lisan, zikir. Nggih, betapa banyak kaum muslimin pada hari ini ingkang lalai boten berzikir. Padahal niku amalan ingkang luar biasa. Nggih. Kemudian amalul jawarih, napa yang dipun maksud perbuatan anggota badan? Inggih menika ma la yu'adda illa biha. Inggih menika perbuatan-perbuatan ingkang boten terlaksana kajaba kanthi peran anggota badan. Nggih, anggota badan sedaya anggota badan ingkang kita gadahi. Seperti napa? Al-qiyam war ruku'. Maksudipun salat. Salat menika boten mungkin terlaksana kajaba seluruh anggota badan menika bergerak. Berdiri, kemudian takbiratul ihram, mengangkat kedua tangan, rukuk, sujud, lan sampai itu pun menika wonten peran anggota badan. Nah, sehingga napa? Iman menika mencakup kalau perbuatan hati, perbuatan lisan, dan perbuatan anggota badan. Nah, menika perkawis nomor kali. Nomor sepindah kalau al-iman qaulun, iman berupa ucapan. Sampun juga jelaskan maksud ucapan niku napa? Menika ucapan lisan, ucapan hati lan ucapan lisan. Kemudian nomor kali napa? Amalun. Ugi iman arupi perbuatan ingkang napa wonten perbuatan hati, perbuatan lisan lan perbuatan anggota badan.
Di antara dalil yang menjelaskan bahwa pilih amalul lisan utawi amalul lisan dan anggota badan kalebet keimanan. Ya menika firman Allah Taala wonten surat Ar-Ra'd, Allah ngendika walladzina sabaru bitiqa wajhi rabbihim wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqbad. Allah ngendika lan tiang-tiang ingkang bersabar dan mereka mencari wajah Allah, mencari wajah Rabbipun yang menika Allah Subhanahu wa taala kanthi ikhlas. Tiang ingkang sabar lan kanthi ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala wa aqamus shalah, saha mereka mendirikan salat, wa anfaqu mimma razaqnahum, serta mereka senantiasa menginfakkan, mensedekahkan sebagian rezeki yang kami berikan kepada mereka sirra wa alaniyah, baik niku diam-diam, sembunyi-sembunyi atau terang-terangan. Oke. Dados nika menunjukkan sedekah kanthi sembunyi-sembunyi diperbolehkan untuk menjaga niatipun, utawi sedekah kanthi terang-terangan. Mboten masalah. Sepatutnya bahwa tiyang sanes bisa mencontoh amalipun. Wah, si fulan sedekah. Oke. Tergerak tiyang sanes ingkang mirsani menika untuk napa ikut serta dalam bersedekah. Nika diperbolehkan selama kita bisa menjaga niat kita. Wa yadra'una bil hasanatil sayyi'ah, serta mereka yang menolak keburukan dengan kebaikan. Nggih, utawi membalas keburukan dengan kebaikan. Wonten ayat menika dipun nikaken utawi dipun sebataken beberapa perbuatan anggota badan. Aqamus shalah, nggih, mendirikan salat. Wa anfaqu mimma razaqnahum, saha mensedekahkan sebagian rezekinipun. Nah, niku kalebet napa? Amal-amalan utawi perbuatan anggota badan ingkang kalebet di antara cakupan keimanan menika. Ugi wonten ayat Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Nggih, wonten surat Al-Ahzab Allah ngendika, wahai orang-orang yang beriman, udzkurullaha, sebutlah nama Allah, berzikirlah dumateng Allah dzikran katsira, kanthi zikir yang banyak. Nah, niku dawuh Allah sebatas memperbanyak zikir. Tentuipun zikir Allah termasuk amal lisan, perbuatan lisan. Nah, tentuipun niku kalebet dalam cakupan keimanan. Nggih. Ugi ingkang paling langkung jelas malih dalam surat Al-Baqarah Allah Subhanahu wa taala ngendika, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Nggih. Allah tidak menyia-nyiakan iman kalian. Nggih. Al-iman dalam ayat menika surat Al-Baqarah nika ingkang dimaksud adalah salat. Jadi nalika ayat tentang perpindahan kiblat saking Baitul Maqdis menuju Ka'bah, Mekah Mukarramah, nggih, menuju Ka'bah. Ketika itu kaum muslimin di awal Islam salat menghadap ke arah Baitul Maqdis wonten ing Palestina. Kemudian Allah mangertosi bilih Nabi menika sangat mencintai Ka'bah. Pramila Allah napa paring dawuh supados memalingkan atau berpindah mengganti kiblatipun saking Baitul Maqdis menuju napa? Menuju Ka'bah. Ya, kemudian ketika itu para sahabat bertanya-tanya, apakah kemudian sholat kami dahulu yang menghadap Baitul Maqdis niku diterima? Nah, kemudian Allah menjawabkan ayat menika, wa maka Allah liyudhi'a imanakum, Allah tidak akan menyia-nyiakan iman kalian. Meskipun iman wonten ayat menika inggih menika salatipun. Dados salatipun ketika itu ingkang dilaksanakan menghadap Baitul Maqdis sebelum turunnya perintah menghadap ke arah Ka'bah menika diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, nika para ulama ngendika al-iman wonten ing ayat menika inggih menika as-shalah, salat, amal jawarih. Amal jawarih inggih menika perbuatan anggota badan. Tetapi Allah menyebut ganti al-iman, keimanan. Berarti para ulama ugi ngendika nika menunjukkan ayat menika menunjukkan perbuatan anggota badan menika termasuk pada cakupan makna al-iman utawi keimanan. Nggih, dados iman menika bukan sekedar keyakinan. Iman menika bukan sekedar keyakinan, tapi mencakup napa qaulul lisan, nggih menika keyakinan, pembenaran, kemudian napa qaulul lisan, mengucapkan dua kalimat syahadat, ugi termasuk perbuatan. Amalun, saya menika amal hati utawi amal lisan lan anggota badan termasuk salat kala wau. Sehingga
napa salat menika tidak cukup dengan iman menika bukan sekedar keyakinan dalam hati, tapi napa kedah diikuti kanthi ucapan lan perbuatan. Nggih, kanthi ucapan lan perbuatan. Sebab wonten setunggal sekte dalam Islam menika, wonten satu sekte golongan ingkang berkeyakinan iman itu cukup di hati, sementara perbuatan tidak termasuk dalam keimanan. Sehingga napa banyak orang yang atau banyak di antara golongan mereka yang hanya sekedar percaya dalam hati kemudian tidak melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Sing penting atinipun iman, percaya. Adapun sholat, puasa mungkin mawon. Dan itu di antara sekte-sekte dalam Islam yang diperwastani Murji'ah. Nggih, paham Murji'ah menika paham ingkang ngedalaken perbuatan anggota badan saking keimanan, tidak meyakini perbuatan anggota badan menika kalebet dalam cakupan makna al-iman. Nggih, menawi konsekuensi paham menika, konsekuensi keyakinan bahwa iman cukup di hati kemawon, konsekuensi ini pun apa? Iblis ini pun termasuk orang beriman. Sebab apa? Iblis ini pun percaya wontenipun Allah, percaya Allah menika satu-satunya Tuhan yang berhak diibadahi. Iblis menika. Tapi iblis termasuk orang-orang yang kafir, termasuk golongan kafir. Sebab apa? Mboten purun tunduk di depan Allah Subhanahu wa taala. Mboten purun ngamalaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Nalika dipun dawuhi supaya sujud di matang Adam, mboten purun sujud di matang Adam sebab napa merasa lebih baik daripada Adam. Nah nikolah nggih nika nedahaken apa? Iman bukan sekedar keyakinan dalam hati, tapi iman menika kedah napa diikuti kanthi perbuatan hati, perbuatan lisan dan anggota badan. Nah nika terus niku adalah keimanan. Salah pun ya menika perkataan mu'allif rahimahullah taala yazidu wa yanqus. Nggih, kalau mau kelambari saking awal, al-imanu qaulun wa amalun. Nggih, iman menika berupa ucapan dan perbuatan. Yazidu wa yanqus, bertambah lan berkurang. Dados iman menika bisa bertambah dan bisa berkurang. Ataupun bertambah kuat dan terkadang melemah, semakin kuat dan terkadang semakin melemah. Okay. Yazidu wa yanqus, yazidu bil ta'ah wa yanqus bil ma'siyah. Bertambah kanthi ketaatan lan berkurang kanthi kemaksiatan. Terus berbagai ketaatan ingkang kita tindakaken, kados salat, majelis ilmu, kados dalu menika utawi tilawatul Quran, sedekah ingkang kita dalaken nika saged menambah kiyatipun iman kita. Nggih saged nambah kiyatipun iman kita. Pramila menawi kita mlebet bulan Ramadan, nah niku imanipun luar biasa. Nggih. Meningkat drastis. Sebab napa? Amalipun nggih meningkat. Tapi ketika medal saking Ramadan, wah, kemudian apa? Berangsur-angsur turun. Sebab napa nggih intensitas amalipun menurun. Kecuali tiang-tiang ingin saged menjaga amalipun, nggih menawi Ramadan sampun terbiasa salat malam, nggih dijaga. Salat malamipun meskipun boten full selama dalam satu pekan, mungkin namung saged 2 kali 3 kali, ya niku sampun menjaga. Tilawah Quran nggih sami Ramadan saged setiap hari tilawah Quran, di luar Ramadan nggih diusahakan menjaga tilawah Quran meskipun 1 halaman, setengah halaman, supaya napa menjaga keimanan. Ya, menawi nika kita jadi insyaallah keimanan kita terjadi. Ya, menawi kita tinggalkan selepas Ramadan, ya, keimanan menika semakin menurun, semakin melemah. Ya, terus iman menika saged bertambah kanthi napa? Berbagai ketaatan ingkang kita tindakaken. Nggih, berbagai ketaatan ingkang kita tindakaken. Nggih, salat kita setiap hari lan sak itu menika bisa menambah keimanan kita. Wayangkus bil maksiyah. Soal iman menika bisa berkurang, bisa melemah kanthi kemaksiatan ingkang kita tindakaken. Nggih, maksiat napa kemawon. Tentunipun nggih sesuai dengan kadar maksiat ingkang dipun tindakaken. Semakin besar kemaksiatan yang dilakukan, nggih semakin banyak mengurangi tingkat keimananipun, menjadikan iman menika melemah. Nggih, melemah. Nah, pramila monggo dipun atas-atas ampun ngantos napa terbiasa melakukan kemaksiatan bisa melemahkan iman kita.
menawi kita tinggali bahwa ibu menawi kita misalipun nggak ada kebiasaan buruk, ya, nggak ada kebiasaan buruk maksiat ingkang kita lampahi, niku menjadikan kita lemah, menjadi malas untuk pergi ke masjid, malas untuk sholat, berat melakukan ketaatan. Sebab apa? Kemaksiatan ingkang mewarnai manah kita, okay? Mewarnai manah kita. Tapi ketika manah kita bersihkan, tetapi kita hiasi kanthi ketaatan itu semakin ringan untuk berbuat kebaikan, okay? Semakin ringan untuk berbuat kebaikan. Maka terkadang kita itu terkadang bertahan untuk memaksakan diri untuk terlepas saking jeratan kemaksiatan menika, untuk meninggalkan kemaksiatan, tetapi untuk melaksanakan ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala, terkadang kita butuh untuk memaksakan diri kita. Nggih supados terlepas saking belenggu menika. Belenggu ingkang mengikat hati kita untuk berat melaksanakan ketaatan. Nggih, tapi menawi sampun terbiasa, sampun lepas ikatanipun menika insyaallah semakin ringan. Niku menunjukkan apa? Keimanan sampun meningkat. Ya sampun meningkat. Di antara dalil yang menunjukkan iman menika bisa bertambah dan berkurang, ya menika firman Allah taala wonten surat Al-Fat, Allah Subhanahu wa taala liyazdadu imanan ma imanihim, agar iman mereka bertambah bersama dengan keimanan yang sudah ada. Ya, liyazdadu imanan, agar mereka bertambah keimanannya dengan keimanan yang sudah mereka miliki. Ya, ini menunjukkan apa? Iman mereka bisa bertambah. Ugi wonten ing ayat sanesipun surat Muhammad, Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Walladzina ihtadaw zadahum hudaw wa atahum taqwahum." Walladzina ihtadaw, lan tiang-tiang ingkang mengikuti petunjuk, sampun memahami suatu ilmu dalam Islam menika kemudian dipun ikuti, dipun yakini, dipun tindakaken, Allah ngendikan apa? Zadahum huda. Allah bakal tambah petunjuk malih. Nggih, dados semakin bertambah ilmu akan semakin bertambah petunjuk ingkang Allah Subhanahu wa taala paringaken dumateng kita. Kita sampun memahami suatu perkawis dalam agama kita, kemudian kita yakini lan kita amalkan, Allah semakin memberikan petunjuk, semakin menuntun kita untuk menuju petunjuk yang lebih banyak. Zadahum huda wa atahum taqwahum. Kemudian Allah akan mendatangkan sikap takwa. Nah, terus sikap takwa niku seiring kalian ilmu ingkang kita gadahi. Semakin tinggi ilmu seorang, kedahipun ketakwaanipun semakin tinggi. Nggih. Pramila dalam sebuah ayat dikatakan innama yakhshallahu min ibadihi al-ulama. Sesungguhnya orang yang paling takut dumateng Allah, meskipun orang yang takut ya menika paling bertakwa dumateng Allah al-ulama. Inggih menika para ulama, kedahipun nggih, kedahipun menawi ilmu nika ilmu ingkang bermanfaat ingkang dipun gadahi nika menjadikan piyambakipun bertakwa, takut ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bagaimana dengan kasus-kasus kok para kiai, para ustadz kok niki kata ingkang berbuat maksiat misalipun, seperti berita-berita yang kita dengar niki pimpinan pondok pesantren mencabuli santriwati pun kan kata nggih berita-berita menika. Nah, tentunipun nika napa nedahaken dia bukanlah termasuk ulama rabbani. Terus mereka tidak benar-benar mengamalkan ilmunya, okay? Dan tentu ilmu semacam itu menjadi ilmu yang akan memberatkan bagi dirinya sendiri. Sebab ilmu mereka bisa menjadi ilmu ingkang bermanfaat lan ilmu ingkang boten bermanfaat. Okay? Quran utawi ilmu ingkang kita gadahi menjadi hujjah alaina atau hujjah lana. Terus ada dua kemungkinan Pak Ibu. Ilmu yang kita pelajari menika bisa menjadi hujjah lana atau hujjah alaina. Menawi hujjah lana, ya menika hujjah yang menolong kita. Oke, ataupun ilmu yang kita pahami, kita amalkan, maka di hari kiamat menjadi penolong kita pada hari kiamat. Sebab kita sampun ngamalkan ilmu menika, mengikuti petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wonten hujjah alaina. Ilmu menjadi hujah yang memberatkan atas kita. Kita sampun pahami tapi boten mengamalkan, utawi napa justru bertolak belakang ganti perbuatan kita. Nah, ini yang akan memberatkan kita. Padahal sudah paham, sudah mengilmui, tapi perilakunya bertolak belakang dengan ilmu nipun. Nah, ini ilmu yang memberatkan.
Nah, pramila dalam kehidupan dunia menika pasti kita dapati wonten ingkang berilmu tapi ternyata ilmunipun tidak selaras kanthi perbuatanipun. Ugi kita dapati puntenipun wonten ingkang berilmu dan perbuatanipun selaras kanthi ilmunipun. Nah niku kathah. Terus niku iman nggih bisa bertambah dan bisa berkurang. Kemudian wonten sebuah hadis dipun ngendikaken. Hadis riwayat Abi Sa'id Al-Khudri. Qala beliau ngendika, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi adha au fitri. Rasulullah keluar pada hari Idul Adha atau Idul Fitri. Ilal musalla, ke tempat sholat lapangan gitu kayak gitu. Famarra 'alan nisa, kemudian beliau melewati sekelompok perempuan. Okay. Beliau badai menuju tempat sholat, kemudian melewati sekelompok perempuan. Faqala, kemudian beliau bersabda menasihati para perempuan menika, ya ma'syaran nisa, wahai para wanita, tasaddaqna, banyaklah kalian bersedekah. Nah niki napa perintahipun Rasul dumateng kaum wanita gitu kayak itu sepatutnya apa? Memperbanyak sedekah. Fa inni uridukunna aktsara ahlin nar. Nah, bingung apa? Sungguhnya aku melihat kalian adalah aktsara ahlin nar. Orang yang paling banyak menghuni neraka. Terus kebanyakan penghuni neraka niku dari kalangan wanita, perempuan. Niki ingkang dipun kabaraken Nabi kita Muhammad SAW. Nggih. Fakulna, kemudian mereka bertanya, para wanita menikah bertanya kepada Rasulullah, wa bima ya Rasulullah, kenapa wahai Rasulullah, kenapa kami ini menjadi penghuni yang paling banyak di neraka? Qala, beliau bersabda, tukthirnal la'n wa takfurnal ashir, kalian ini memperbanyak melaknat dan takfurnal ashir, mengingkari utawi apa mengingkari ashir. Mengingkari ashir niku suami nggih. Banyak mengkufuri suami. Pertama apa? Beliau ngendika tukthirnal laknat. Kalian banyak melaknat. Banyak mendoakan keburukan. Dumateng tiyang ingkang boten dipun tresnani, misalipun nggih. Utawi biasanipun di antara contonipun nalika mendapati perkawis ingkang boten dipun sukai, boten dipun tresnani, kemudian muncul umpatan-umpatan, okay. Celaan-celaan. Nah niku termasuk laknat. Nggih, pramila napa kedah dipun jadi. Fatakfurnal ashir. Kalian mengingkari suami kalian, nggih. Utawi mengkufuri nikmat ingkang dipun berikan, utawi mengkufuri kebaikan suami kalian. Ya misalipun suami sepanjang tahun berbuat kebaikan, kemudian satu hari berbuat kesalahan, kemudian seolah-olah satu kesalahan ini menghapus seluruh kebaikan ingkang sampun dipun perbuat oleh suami. Oke, ini kok napa kondisi kebanyakan wanita. Nah, terus napa di antara ciri wanita salehah itu napa? Pandai bersyukur, pandai berterima kasih dumateng suaminipun, meskipun terkadang garwanipun hanya membawa rezeki ingkang sekedhik misalipun, okay. Hanya misalipun dalam sehari menika hanya membawa 50.000. Jadi seorang wanita salehah hendakipun apa? Nggih, bersabar dan berterima kasih dumateng garwanipun. Ampun ngatos napa justru menjadikan mengingkari kebaikan suami, meskipun memang kebaikan suami belum sebanyak orang lain misalipun. Ya tetap napa kedah dipun syukuri. Sebab menika telah setunggal perbuatan ingkang dadosaken seorang wanita menjadi penghuni neraka. Tapi menika tidak menunjukkan kemudian menjadi penghuni yang kekal mboten. Nggih. Pramila di antara solusi pun Nabi ngendika tasaddaqna. Tasaddaqna. Maka perbanyaklah bersedekah. Bersedekah. Nah, niku saged napa? Menghapuskan kesalahan-kesalahan menika. Nggih. Salajengipun Nabi SAW ngendika, ma ra'aitu min naqisatil aqlin wa dinin adhaballu bil rajuli hazimin min ihdakunna. Beliau ngendika, aku tidak pernah melihat seorang yang kurang akal dan agamanya dibandingkan perempuan menika. Terus memang perempuan menika napa dipun wastani Nabi SAW kirang agama, lemah agamanya pun. Sebab napa? Wonten masa-masanya pun seorang perempuan menika mengalami
haid dalam sekian hari, minimal pinten utawi biasanya pun 7 hari, ya 7 hari, maksimal bisa 15 hari. Nah, dalam kurun waktu menika seorang perempuan boten dipun kepenaken salat. Nggih. Nah, nika napa menjadikan imanipun lemah. Menjadikan imanipun lemah dalam kurun waktu menika. Sementara laki-laki boten wonten jeda. Terus boten wonten jeda untuk meninggalkan kewajiban-kewajibanipun, sementara perempuan wonten saat-saatipun apa meninggalkan kewajiban-kewajiban menika yang menjadikan imanipun menjadi lemah. Nggih. Kemudian apa? Lemah akalipun. Sebab napa perempuan menika dipun dominasi kalian perasaan. Kalian perasaanipun. Kita dados tolak ukuripun apa? Perasaan. Nah, niku. Dados menawi laki-laki lebih dominan kepada akalipun, kepada akalipun. Nah, niku di antara napa? Ingkang Nabi SAW sebutaken wonten ing hadis menika. Asami dalam hadis menika disebutaken nakisah berkurang imanipun. Nggih, sebab napa kanthi kirangipun ketaatan. Nggih, kanthi ketaatan ingkang napa berkurang maka menjadikan imanipun melemah. Nika ugi nedahaken napa iman niku bertambah lan berkurang. Nggih. Terus dalam hadis menika Nabi SAW mewanti-wanti menghati-hatikan sedaya kaum mukminat, inggih menika wanita-wanita ingkang beriman supados napa menghindari dua sikap kala wau, nggih, memperbanyak laknat saha napa mengingkari kebaikan suami, nggih, ampun ngantos sebab menika menjadi penyebab napa mlebetipun neraka kagem seorang perempuan. Tapi napa hendakipun seorang perempuan menika berusaha menjadi wanita yang solehah dan istri yang solehah. Di antaranya pun menghindari perbuatan menika. Ampun segede-segede mudah melaknat, mudah mendoakan suatu keburukan dumateng tiyang sanes, saha napa ampun gadai sikap mengingkari kebaikan suami, ataupun kedah napa menjadi seorang istri yang pandai berterima kasih bersyukur dumateng suaminipun. Nggih. Ini sikap ngoten menika menjadikan suami lebih bersemangat untuk bekerja. Nggih, untuk bekerja. Nggih. Semakin seorang istri mengingkari kebaikan suami menika terkadang semakin lemah anggenipun bekerja. Pramila nika jumbo kalian sabdanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam menika. Nggih, dados monggo niki peringatan kagem kula sedaya terutama kagem kaum wanita ingkang dipun kabaraken dening Rasulullah SAW apabila mereka menjadi kebanyakan penghuni neraka. Tapi nika tidak menjadikan semata-mata kemudian kebanyakan penghuni surga itu laki-laki, belum tentu. Sebab napa? Jumlah laki-laki dan perempuan itu langkung kathah perempuan. Ya, niku ugi dijelasaken para ulama. Sebagian mengatakan berarti niki penghuni surga yang paling banyak adalah kaum laki-laki. Belum tentu juga. Sebab apa? Jumlah perempuan langkung kathah ketimbang laki-laki. Nggih, pramila nika bisa jadi penghuni surga yang paling banyak pun adalah dari kalangan perempuan, bisa jadi. Sebab apa? Nggih, jumlahipun pun langkung kathah. Nggih. Nika hadis bukan berarti menjadikan kita pesimis untuk mlebet swarga boten. Tapi napa niki berlomba-lomba supados kita napa menjadi wanita terbaik di surga nanti. Ya, menjadi wanita terbaik di surga nanti. Ya, beliau kanthi memperbanyak sedekah lan menghindari perbuatan-perbuatan ingkang kalau wau disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun seorang ulama Syekhul Islam Taimiyah ngendika terkait tentang keimanan kalau wau yang berupa ucapan, perbuatan bertambah dan berkurang. Beliau ngendika as-sahabatu qad sabata anhum, para sahabat telah tetap dalam diri mereka, dalam pendapat mereka, annal imana yazidu wa yanqus, bahwasanya iman menika bisa bertambah dan berkurang. Nah niki dados keyakinan menika sampun wonten utawi sampun ma'ruf di kalangan para sahabat. Terus mereka meyakini iman menika bisa bertambah dan berkurang. Wa huwa qaulu a'immatis sunnah. Nah, ini juga pendapat-pendapat para imam sunnah. Maksudipun para ulama. Nggih, terus nika
napa kata kita yakini apabila iman menika bisa bertambah dan bisa berkurang. So ingkang arupi napa perbuatan dan ucapan lan perbuatan kula. Salajengipun nggih menika la yanfa'u qaulun illa bi amalin. Nggih, kita ngendikaken al imanu qaulun wa amalun. Iman berupa ucapan dan perbuatan. Nggih. Yazidu wa yanqus, bisa bertambah dan berkurang. Sampun kita jelaskan sampai titik menika. Kemudian napa kaidahipun la yanfa'u qaulun illa bi amalin. Ucapan menika boten bermanfaat kajaba kanthi perbuatan. Atau sipun apa? Ucapan hati, ucapan lisan kalau wau boten berfaedah kajaba dipun ikuti kanthi perbuatan-perbuatan hati lan lisan lan anggota badan kalau wau. Atau sipun sekedar meyakini kemawon Allah niku wonten, Allah niku ilah ingkang hak dipun sembah, nggih. Boten dipun ikuti kanthi perbuatan ketaatan dumateng Allah, keyakinan menika, ucapan menika boten bermanfaat. Nggih, kados iblis kalau wau. Iblis ingkang meyakini Allah niku adalah Rabb, Tuhan. Allah niku satu-satunya sembah ingkang berhak untuk diibadahi, tapi piyambakipun iblis menika boten purun tunduk dumateng Allah, boten dipun ikuti kanthi amal menika. Pramila keyakinanipun boten bermanfaat. Semadyan ugi manungsa sami kita tidak cukup untuk meyakini dalam hati, tapi kita napa dipun ikuti dengan perbuatan-perbuatan kita, perbuatan hati, perbuatan lisan dan anggota badan. Atau sipun apa? Tiang iman kita kedah salat, kedah siam, kedah zakat lan sak piturutipun. Nggih. Wala amalun wala qaulun illa biniyah. Ugi napa? Amalan perbuatan amal lan ucapan, perbuatan lan ucapan boten berfaedah, boten bermanfaat kecuali kanthi niat. Kedah wonten niatipun. Nggih. Tentunipun kita salat menawi boten dipun awali kanthi niat nggih boten sah. Nggih boten sah. Nggih. Sebab Nabi wau ngendika innamal a'malu binniyat. Amal menika tergantung niatipun. Kita mandi besar misalnya pun, sementara boten wonten niat dalam perbuatan menika tidak termasuk mandi besar, hanya mandi biasa. Kita berwudu misalnya pun, wudu ya kita basuh sedaya anggota wudu kita, tapi ternyata di awal tadi boten berniat, boten terbetik dalam manahipun untuk melakukan wudu, hanya membasahi anggota badan kemawon. Nah, itu tidak termasuk wudu, meskipun kita lakukan seperti gerakan-gerakan wudu. Atasipun apa kedah wonten niatipun, kedah dipun dasari ganti niat. Nah niku termasuk cakupan iman menika. Nggih dados kula bali iman menika mencakup ucapan hati dan lisan, kemudian mencakup perbuatan hati, lisan dan anggota badan. Kemudian iman menika saged bertambah dan berkurang, bertambah kanthi ketaatan dan berkurang kanthi kemaksiatan. Saha perbuatan ucapan kalau wau, keyakinan kalau wau boten berfaedah kecuali diikuti kanthi perbuatan. Nggih. Lan perbuatan lan ucapan kalau wau tidak berfaedah, tidak bermanfaat kecuali didasari kanthi niat ingkang terus. Nika cakupan al-iman ingkang kedah kita yakini dalam kehidupan menika.